أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал, хириял бусурбаби. Нилъеца къаси тӀаса бищараб тема буго налъиялда хурхун бицине. Къасисеб нилъер дарс, лекцияги бикьизе буго щуго бутӀаялде. ТӀоцебесеб, рес бугебгӀан къадаралъ, хӀалкӀварабгӀан къадаралъ налъи гьабичӀого тезе беццараб букӀин. КӀиабилеб, налъи гьабизе ккананиги, мисалалъе, гӀумруялъул ахӀвал-хӀалаз тӀамана налъи гьабизе, ккана налъи гьабизе, гьеб мехалъ налъи гьабиялъулъ ният бацӀцӀадаб, къасд бацӀцӀадаб букӀине ккей, ай, налъи тӀадбуссинабизе, налъи бецӀизе къасдалда. Лъабабилеб, нилъер заманалъул тӀаде бакараб цӀияб къагӀидаги бугоха налъи гьабиялъул. Гьеб нилъер заманалъул унтараб суал бугинги абизе бегьула, цин кредит, гьелъулъ ругел цинги хӀукмабиги ва ункъабилеб, щуабилеб, налъиялъул дуниялдаги ахираталдаги чиясе бугеб зарал. Налъи гьабиялъулъ гӀадамал рикьизе бегьула кӀийиде. Цо вукӀуна чи рес къотӀиялъ жинца налъи гьабизе ккараб. Мисалалъе, рокъоса чагӀи, рокъор ругел хъизан-лъимал хьихьизе ккараб мехалъ цо хӀарамалде ккечӀого налъи гьабизе рес букӀуна чияс. Яги, мисалалъе, вукӀуна ригьин гьабизе, чӀужу ячине ракӀалде ккарав чи, цинги налъи гьабичӀого жиндир санагӀалъи кколарев. Рес къотӀиялъ налъи гьабизе чанги-чанги нухалъ тӀамула инсан дуниялалъул рокъо. Гьев вукӀуна цо. КӀиабилев жинца налъи гьабулев вукӀуна гьаб дуниялалъул рахӀат цинги гӀоларого, дуниялалъул тӀадеги кепал, шагьватал къваригӀун. Мисалалъе, гӀемераб бихьулеб жоха, чиясул букӀуна машина, ва машина гӀоларо чиясе, къваригӀуна дагьабги чӀухӀараб, дагьабги цинги иномарка бугонаниги, последний моделалъул, гьелъие гӀололъун гьабула налъи, расги хӀажат гьечӀеб налъи гьабула. Яги, мисалалъе, букӀуна жаниб чӀезе киналго санагӀалъиги бугеб рукъ, щибниги гӀайиб чӀвазе бакӀ гьечӀеб, цин тӀаде бакараб цӀияб модайила абун, гъоркьуги ремонтги хвезабун, тӀаде цӀияб ремонт гьабула, гьелъие гӀололъун налъаби гьарула. Цинги гьеб налъи шаклъи гьечӀо, хӀакъаб жо буго, шаргӀалда беццараб гьечӀо гьеб жо, гьеб какараб буго. Цинги кигӀан жинца налъи бецӀизилан къасдалда вугонаниги, нилъер аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, чамалиго батӀи-батӀияб риваяталъулъ бачӀун буго аварагас жинца цӀуни тӀалаб гьабулеб букӀин налъиялдаса. Мисалалъе, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гӀемер гьабулеб букӀараб дугӀаялсанилан буго: «اللهم إني أعوذ بك من غلبة الدين وغلبة العدو ومن بوار الأيم». МагӀна буго хӀадисалъул: «Я Аллагь, БетӀергьан, дица дудалъун цӀуни гьарула бецӀизе, тӀадбуссинабизе хӀал кӀолареб гӀемераб налъиялдасаги, дица дудалъун цӀуни гьарула тушманасда къун, тушманас тӀад кверщел гьабиялдасанги», ва лъабабилеги, «ومن بوار الأيم», гъолъул магӀна буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀуни гьарулеб букӀана чӀужугӀадан хажий росасда гьечӀей, бикрияй яс гӀадан ятананиги, яги, мисалалъе, росасда йикӀарай ратӀалъарай, рос хун хутӀарай, гьагъадинай гӀадан цохӀониги бихьинав чиясул гъолъулъ хьул лъечӀого, ай лъицаго ячинчӀого хутӀиялдасанги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цӀуни гьарулеб букӀана. Ва гьеб дугӀаялъулъ нилъеда бихьана, нилъеда рагӀана, тӀоцебе аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рехсей гьабилеб букӀараб жо буго бецӀизе хӀал кӀолареб налъиялдасан цӀунагила абун. Ва гьединго цинги хӀадисалда бачӀун буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, какилъ, какда жаниб гӀемер гьарулеб букӀараб дугӀа бугила: «اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم». Я Аллагь, БетӀергьан, дица дудалъун цӀуни гьарула. КинабгӀаги мунагь-хатӀаялдасанги дица дудалъун цӀуне гьарула, гьединго налъиялдасанги. Гьанже цо сахӀабияс гъоб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, кидаго гъоб дугӀа какилъ рехсолеб, какилъ гъоб дугӀа гьабун цӀуне гьарулеб гъосда халлъараб мехалъ, аварагас гъодин гӀемер гьарулебха кидаго какилъ. О, сахӀабияс гьикъулеб буго аварагасда: «ما أكثر ما تستعيذ من المغرم يا رسول الله». Я Бичасул Расул, дуца кигӀан цӀакъха какилъ гьеб налъиялдасан цӀуне гьарулебилан абун. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама: «إن الرجل إذا غرم حدث فكذب ووعد فأخلف». ХӀакълъунго чиясдила цо жинца гӀадамазухъа налъи босизе ккараб мехалъ, гъоб налъи жиндихъе кьезе букӀине гӀололъун, цинги жив налъиялъе хӀажатав вукӀин досда бичӀчӀизабизе гӀололъун, гӀемераб хабар бицине кколила гъов чияс, гьелда гьоркьоб цо-цо гьересиги бицине кколила гъов, ай жив жинда гъов божизавизе хадув жиндихъа налъи босулев чи жив хӀакъикъаталда гъоде хӀажатав вукӀин. Гурого цинги гъодин тӀаса-масаго вачӀараб мехалъго цо кьелин абурабго кьолеб къагӀидаги букӀунарелъулха налъиялъул. Гьесинги гӀемераб хабар бицине кколила, гъоло гьоркьоб цо-цо гьересиги бицине кколила жинда божизе гӀоло. Хадуги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «ووعد فأخلف». Гьанже босана налъи, кьуна асухъе гъос налъи. Гъоб налъи кьураб мехалъги, гъолъул къагӀида букӀунелъулха, заманалдасан тӀадбуссинабизе, бащдаб лъагӀел аниги, лъагӀел аниги, гьеб мехалъ гьеб къотӀиги кьолила гьедин тӀадбуссинабизе. Чанги-чанги нухалъцинги гъоб тӀадбуссинабизе ресги рекъечӀого, санагӀалъиги ккечӀого, налъи тӀадбуссинабичӀого хутӀулила цӀараб заманалда, гьеб мехалъ гьав кколила къотӀуе хилифлъарав чи. Абулеб буго аварагас, гьелъие гӀололъун бугила жинца какилъ гъодин гӀемер-гӀемер Аллагьасда гьарулеб, налъиялдасан цӀунагила абун гъодин бичӀчӀизабуна аварагас гъов сахӀабиясда. Налъи, хӀакъикъаталда, дуниялалъул рокъов чиясе цинги гьеб буго даимго тӀаса унареб ургъел, гьаб налъи бецӀизегӀан заманалъ. Цинги гьеб буго хӀакъикъаталда чиясе хӀинкъи, гьеб буго налъи бугегӀан заманалъ, гьеб налъи тӀаде ккарав чиясда гьеб цӀакъ бичӀчӀулеб батула, лъалебги батула, налъи тӀад бугегӀан заманалъ рекӀее парахалъи букӀунаро. Парахалъи букӀунеб батула гъолъул налъи бецӀананиги, бецӀичӀонаниги ургъел гьечӀев чиясе. Амма муъминчиясе, бусурбанчиясе гъоб налъи тӀад бугегӀан заманалъ гъов вукӀуна ургъалида, налъи киндай бецӀила, кисадай бецӀила, кинаб къагӀидаялъдай заработка гьабила налъи бецӀизе абун, элъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндир умматалъе насихӀатги гьабун: «لا تخيفوا أنفسكم بعد أمنها», ворелаха нужеца нужерго чурхдул, нужерго нафсал хӀинкъизаруге. Гьеб нужер чурхдул божи бугеллъун рукӀун хадусала. Гъодин аварагас абураб мехалъ гъоз абулеб буго асхӀабзабаз: «قالوا وما ذاك يا رسول الله», я Бичасул Расул, дуца абулеб гьеб хӀинкъи щиб жо? Аварагас абулеб буго: «الدين», налъи бугила гьеб. Налъи бугила гьеб, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Щайгурого, кинаб хӀинкъи гъолъул букӀунеб? Аварагас абулеб бугелъулха, нужерго чурхдул божи бугеллъун рукӀун хадусала хӀинкъи бугеллъун гьаруге нужеца. Налъи тӀад бугегӀан заманалъ хӀакъикъаталда хӀинкъи букӀуна. Цинги муъминчиясе, бусурбанчиясе налъи бецӀичӀого хутӀиладай, налъи бецӀичӀого хвеладай абун букӀуна хӀинкъи цо. БукӀуна ургъел, къасиги къадги ургъел букӀуна гьаб налъи бецӀун бахъинегӀан. Ва гьединго цогиги тӀахьазда хъвараб жо, гьаб налъи босарав чиясул дов налъуласда цебе букӀуна намус, букӀуна жиндир къадаралъ чиясул гӀодобегӀанлъи. Ай жиндир къадаралъ цо-цо бакӀалда досие хӀелизе ккей. Цинги чанги-чанги букӀунеб жоги буго, тӀахьазда хъвадухъе, ва налъи тӀад бугев чияс дов налъулас цо гуреб рагӀи абураб мехалъ хӀакъаб жо досда абизе кӀунгутӀи. Дос уйилан абураб мехалъ гурилан абизе кӀунгутӀи, я гурилан абураб мехалъ уйилан абизе кӀунгутӀи букӀуна, щайгурелъул ав вугелъулха досухъа налъукье, досдаса налъи босарав чи. Гьединаб цинги хӀинкъи букӀуна гьеб налъиялъул. Ва гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цоги батӀияб риваяталда жинца гӀемер гьарулеб букӀарабилан буго. Анас асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «كنت أسمع رسول الله يكثر أن يقول», жинда аварагас гӀемер-гӀемер абулеб рагӀулаанила: «اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن», я Аллагь, БетӀергьан, дица дудалъун цӀуни гьарула ургъалидасан, пашманлъиялдасан, «والعجز والكسل», цинги гӀажизлъиялдасан, кӀвахӀаллъиялдасан, والبخل والجبن, ва гьединго бахиллъиялдасан, цӀулъиялдасан, وضلع الدين, ва гьединго цинги захӀматаб, бецӀизе хӀалкӀолареб гӀемераб налъиялдасан абун, цоги батӀиябги риваят буго аварагас дугӀа гьабулеб букӀараб. Гьединлъидал аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеде ишара гьабулеб буго, хӀалкӀванагӀан хехго, цинги сундасаго цебе гьабун, налъи бецӀизе ккей, налъи бецӀизе гӀедегӀин гьабизе ккей. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиндир букӀарабанила УхӀуд мегӀер гӀанасеб месед. Нилъеда лъалаха УхӀуд мегӀер кӀудияб, УхӀуд мегӀер гӀанасеб месед жиндир букӀараб анани, цинги жиндие бищун бокьилаанила гьеб кинабго жо хвезабизе Аллагьасул нухда садакъа гьабун. Абулеб буго аварагас: «إلا شيء أرصده لدين», гьеб жони хутӀун, гьеб жони дица садакъа гьабилароан, абулеб буго аварагас, дица налъи бецӀизе кколеб, дица гьеб нахъе лъилаан букӀараб. Гьанже гьаб хӀадисалъул букӀунаха фикъгьул хӀадис, ай хӀадисалда жаниб бугеб хӀукму, шаргӀияб хӀукму. ГӀалимзабаз абулеб буго, тӀоцебесеб иргаялда гьеб бугила: «وجوب الاهتمام بالدين», налъиялъул ургъел гьабизе ккей, налъи киндай бецӀила, кисандай налъи бецӀизе гӀарац щвела абун, гьеб ургъел гьабизе ккей цо, кӀиабилеб. «والحرص على قضائه», налъи бецӀизе кӀудияб гӀишкъу анищалда вукӀин чи. Налъи бецӀизе ккеха нагагьса, цинги цо Аллагьасул хӀукму-къадарги тӀаде щун, налъиги бецӀичӀого хвезе гурин. Ва гьединго гьалда жаниб бугеб хӀукму бугин абулеб буго: «وتقديمه على الإنفاق والصدقة في سبيل الله». Аллагьасул нухда гьабулеб суннатаб садакъа гьелъие ирга щоларо. Гьелдасан цебе гьабизе ккей налъи бецӀи. Цинги хӀакъикъаталда нилъер ШафигӀи мазгьабалъул тӀахьазабаги хӀукму буго, тӀад гьеб налъи бугегӀан заманалъ, тӀаде налъи букӀаго чиясе ихтияр букӀунаро садакъа гьабизе суннатаб. ГӀицӀго цохӀо гъо жинца садакъаги гьабун, цо жинде тӀаде бачӀинзе, къасдалда тӀаде бачӀинзе, цо гӀарац тӀаде бачӀинзе боцӀи хьулалда вугонани гурого. Мисалалъе букӀунаха моцӀрол ахирда бачӀунеб зарплата чиясе. Гьагъадин бачӀунеб букӀиналда цо хьулалда вукӀун гурого, бачӀинзе цинги рес гьабурги бакӀ букӀун гурого, чиясе тӀад налъи бугегӀан заманалъ садакъа гьабизе ихтияр кьоларо нилъер шаргӀалъ. Эл дуниялалъул рокъо, диналъул вацал, хӀакъикъаталда, налъи абураб жо чиясе буго кӀудияб ургъел. Цин кӀудияб пашманлъиги буго гъоб, дуниялалъул рукъни буго къокъаб жо, дуниялалъул рокъоб чияс заман гӀемер баларо. Цин дуниялалъул рокъо кин тӀубанги тӀубазеги рес букӀуна. Амма гьаб налъиялъул бищун квеш ккараб жо, бищунго захӀматаб жо бусурбанчиясе, муъминчиясе гьеб буго ахираталда букӀунеб зарал. Нилъеца гьеб байбихьизин тӀоцебе чи хваралдасан. ХӀадисалда Жабир асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, бицунеб буго: «توفي رجل فغسلناه وحنطناه وكفناه», цо пуланав чи хванила, абулеб буго Жабир асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, нижеца гъо хвараб мехалъ гъосул жаназаги чурана, цин гъосда берцин махӀалги гьаруна, гъосда мусруги бана, хадуб ниж рачӀана аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, гъоб жаназаги босун, ва аварагасда абуна: «Я Бичасул Расул, дуца как баларищ гьасдейила?» абун. Ай, гъос как базе къваригӀун. Гъодин абураб мехалъ аварагасдила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цин бачӀинехъего жаваб кьечӀого, цин довехун цинги анивехун кӀивалъав галил тӀаманила гъос, жаваб кьечӀого. Хадуй къулев вуго аварагас: «أعليه دين», гьесда тӀад налъи бугищин абун. Гьеб мехалъ гьаз абулеб буго: «قلنا ديناران يا رسول الله». 2 динар буго гьесда тӀад налъи, 2 динар гӀемер жо гуроха, 2 динар. Гьеб бугин абуна нижеца. Гьеб мехалъ авараг нахъе анила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, как бачӀила гъосул чиясде. Нижеда бичӀчӀанила абулев вас, аб хӀадис бицунев Жабир асхӀабас, аварагас как бачӀулъиялъе гӀилла букӀин, гъосда тӀад налъи букӀин, 2 динар налъи букӀин. Гьеб мехалъ гъозда гьоркьов вукӀарав Абу Къатадат абулев сахӀабияс, радияллагьу гӀангьу, жинца тӀаде босанила гъоб налъи бецӀизе. Гъос абулеб буго: «الديناران علي يا رسول الله», я Бичасул Расул, цинги гьеб 2 динар дида тӀад бугеб, дица бецӀилеб 2 динар. Гьанжеги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги: «أحق الغريم وبرئ منهما الميت». Гъов налъуласе гӀарацги дуцайищха кьелеб, цинги гъов хварав чи налъуласанги дуцайищха вацӀцӀад гьавилев абун. НагӀам, абулев Абу Къатадица, дица гьабила, Бичасул Расул, гьедин гьеб. Гъодин абураб мехалъ гурого авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вачӀинчӀила как базе. Ва гъодин налъи бецӀи тӀаде босараб мехалъ какги банила аварагас жанаизалъул. Гьанже гъолдаса хадув, цо къо ун хадув нахъияб къоялъ, гьав аварагасда дандчӀвалев вуго гьав сахӀаби Абу Къатадат, радияллагьу гӀангьу. Гьеб мехалъ гьикъулеб буго аварагас: «ما فعل الديناران», доб 2 динаралъул щибха ккараб, Абу Къатадат? Ай, дуца гъоб бецӀанищ, гъоб налъи кьунищ досухъила абун. Гьанже гьас абулеб буго: «إنما مات أمس», я Бичасул Расул, гъов сон хварав чилъидал кколев, ай, жинца жеги бецӀун гьечӀин абураб магӀнада абулеб буго гъос. Гьанже гъодин аварагас гъоб бецӀизе ишара гьабураб заманалъ, ва гӀададиса гьикъараб гурелъулха, дов Абу Къатадат абулев сахӀабияв тӀадвуссун инзеги ун, гъоб налъиги бецӀун, нахъияб къоялъ вачӀунев вуго аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, аварагас дос абулеб буго: «لقد قضيتهما يا رسول الله», дица доб 2 динар бецӀана, Бичасул Расул, дов чиясдасан абун. Гьеб мехалъ абулеб буго аварагас: «الآن بردت عليه جلده». ГьабсагӀат цӀоронилаха гьав хварав чиясул тӀом. Яги цоги буго гьелъул риваят: «الآن بردت عليه قبره», гьабсагӀат цӀоронила гъов налъуласул, гъов жинда тӀад налъи букӀарав чиясул хобилан абун. Ай, налъи тӀасан бецӀизегӀан гъов чиясе гӀазаб букӀанин абураб магӀна буго хӀадисалъул. Хириял диналъул вацал, гьединго диналъул вацал, цо пикру гьабе нилъеца. ТӀоцебесеб иргаялда нилъер авараг вугоха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Рауфур Рахим абун сифат буго гъосие, гурхӀулев. Гъосие сифат гьабун буго, цинги нилъ нилъедасаго цӀакъ цӀикӀкӀун гурхӀула гъов авараг нилъеда, жиндир умматалъул чагӀазда. Жеги-жоги гъов хварав сахӀабияв вукӀана Бичас аварагасул расуласул сахӀабияв вукӀана гъов асхӀаб. Гьеб цо. КӀиабилеб аварагасул гурхӀел. Цинги лъабабилеб тӀад букӀараб налъи 2 динарха, 2 динар гьеб жо гӀемер жо гуро. Гьеб 2 динаралъе гӀоло тӀад бугеб налъи сабаблъун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, как базе инкар гьабуна жанаизалъул. Гьелдалъун нилъеда бичӀчӀулеб буго, гъоб аварагасда кӀоларого гуро букӀараб как базе. Гъолдалъун нилъеда аварагас бичӀчӀизабуна налъиялъул, цинги мунагьалъул кӀодолъи. Налъиялъул зарал бичӀчӀизабуна тӀад налъигун хвезе гурин чи, жиндир умматалъул чи. Цинги гьелдасанги гӀажаибаб буго цогиги хӀадис, аварагасдасан бачӀараб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цо къоялъ авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вукӀанила, يذكر أصحابه في فضل الجهاد في سبيل الله, Аллагьасул нухда гъазаваталда, цинги гӀахьаллъиялъул хиралъи, гьелъул Аллагьасда аскӀоб бугеб даражаялъул бицунев вукӀанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цинги бищун хирияб гӀамал букӀинги, гьеб Аллагьасда аскӀоб даража тӀадегӀанаб жо букӀинги. Гьеб мехалъ цо сахӀабияв тӀадеги вахъун гъосие къулеб буго: «يا رسول الله، أرأيت إن قتلت في سبيل الله تكفر عني خطاياي؟» Я Бичасул Расул, мун балагьила, дуца бицейила, мисалалъе, дун чӀванани гъазаваталда, дун шагьидлъанани, дир киналго мунагьалищила чурулел, гьикъулеб буго гъос аварагасда. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «НагӀам, дур киналго мунагьал чурула мун шагьидлъун чӀванани». Хадубги тӀаде жубалеб буго: «إن قتلت في سبيل الله وأنت صابر محتسب مقبل غير مدبر», мун чӀванани хадув гъазаваталда сабру гьабун, ай тӀуричӀогоха, цинги гъазаваталъул бугеб кири, гьелъул пикруги гьабун, Аллагьасе гӀоло цоги батӀияб, мисалалъе, гъоба давла щвей, цинги бахӀарчи абураб цӀар щвей гуро, Аллагьасе гӀоло гьединаб нияталдаги, гьединго мун чӀванани, дова лъутун унаго гурев, тушманасда данде гьумер битӀун вагъулаго, гьеб кинабго гьедин бугонани, дур мунагь чурула киналго, аварагас абулеб буго, إلا الدين, налъи хутӀизегӀан, налъи чуруларила дур. فإن جبريل عليه السلام قال لي ذلك. Гьедин жинда абуна Жибрил малаикас, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Цоги риваят буго хӀадисалъул, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «يغفر للشهيد كل شيء إلا الدين». Шагьидлъун хварав чиясе чурула кинабго мунагь налъи хутӀизегӀан. Гьеле гьединаб, цинги нилъеца ургъел гьабизе ккараб, кӀвар гьабизе ккараб жо буго, нагагь цинги гьаб дуниялалъул рокъосан тӀад налъигун чи хвеларо абураб жо. Цогиги гьаб хӀадисалда МухӀаммад бин ЖахӀш абулев сахӀабияс, радияллагьу гӀангьу, бицунеб буго, цо къоялъ ниж аварагасда аскӀор, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀодор чӀун рукӀана. ЦинтӀаго нижгун вукӀарав аварагас, فرفع رأسه إلى السماء, бетӀер буханила зодибе. ثم وضع راحته على جبهته, хадув аварагас жиндир жаниса гьаб огъохъат лъунила надалда, ай бетӀер ккунила аварагас. БичӀчӀанила жеда гъосесул тӀаде ургъел бачӀун букӀин. Гъоди бетӀерги ккун, нодоги ккун аварагас абулеб буго: «СубхӀаналлагь! ماذا نزل من التشديد?» ТӀаде рещтӀун бугеб балагьго щибин абун. Ай, нилъецаги абулаха цо жоялда, цо гӀажаиблъи гьабулеб жо бихьараб мехалъ нилъецаги абулеб къагӀида буго, «СубхӀаналлагьилан» абун. Цинги гъо гӀажаибаб жоги бихьунха тӀаде батӀи, гӀажаибаб амруги бачӀун, аварагас абулеб тӀаде рещтӀараб балагьго щибин абун. Киналго сахӀабиял цинги руцӀцӀухӀун чӀанила, щибниги абизе кӀоларого, аварагас щвараб ургъелги бихьун, бетӀерги ккун вукӀана гъов авараг. Лъиданиги гьикъизе кӀвечӀила аварагасда. Нахъияб къоялъ хӀадис бицунев сахӀабияс абулеб буго, нахъияб къоялъ жинца гьикъанила: «Я Расулаллагь, доб сон къоялъ цинги тӀаде рещтӀун букӀараб доб балагьго щибин букӀараб?» абун. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «والذي نفسي بيده», дир нафс кодоб бугев Аллагьас хӀаги гьедулев вуго авараг, «لو أن رجلا قتل في سبيل الله ثم أحيي», цо пуланав чи вугони жив Аллагьасул нухда гъазаваталда шагьидлъун чӀварав, цинги жив чӀаго гьавун, нахъеги чӀван, нахъеги чӀаго гьавун, нахъеги чӀван, нахъеги чӀаго гьавун, ай, лъабго нухалъ шагьидасул кири даражаги босун, «ما دخل الجنة حتى يقضى عنه دينه». Гьев чи алжаналъуве лъугьинзе гьечӀо, жинда тӀад бугеб налъи бетӀичӀого, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, лъабго шагьидасул кири босарав чи. ХӀадис бицараб буго Насаияс. Гьединлъидал гьаб налъи абураб жо, чанги-чанги чияс цинги кӀудияб цо кӀварги гьабуларо, налъи жиндихъе щвезегӀан ва гӀарац щвезегӀан цинги кӀудияв къагӀидаялъ цо диналъул чи хӀалуги вукӀуна, чанги-чанги гӀемер кколеб жоха гьеб, жиндихъе налъи щвана, бецӀизе ракӀалдаго букӀунаро чиясда налъи. Гьеб налъигун хвей хӀакъикъаталда чиясе талихӀ къин буго. Аварагас абулеб буго, лъабго нухалъ шагьидасул кири даража босарав чиги алжаналъуве лъугьинаро, тӀад бугеб налъи бецӀичӀегӀан заманалъилан абун. Гьединго цоги хӀадисалда бачӀун буго, цо пуланаб къоялъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, рогьалил какги бан, цеве имамлъи гьабулев аварагха, нахъеги вуссун жамагӀаталде, аварагас гьикъулеб буго: «ها هنا من بني فلان أحد؟» Гьаб бакӀалда гьаб нилъгун цадахъ вугищ гьаб мажлисалда цогӀаги пуланав чиясул вас, лъимал ругищ гьанир, гьикъулеб буго аварагас, кӀиго нухалъ гьикъулеб буго гъос гъоб. Гьанже кӀиабизе гьикъараб мехалъ, цояв тӀаде вахъулев вуго: «Я Бичасул Расул, дун вуго эсул вас». Гьанже аварагас абулеб буго: «إن صاحبكم محبوس عن الجنة بدينه». ХӀакълъунго, нужер эменила тӀад бугеб налъиялъе гӀоло алжаналъуве виччаларого чӀезавун вуго. «فإن شئتم فافدوه», нужее бокьанани, нужеда берцин бихьананиха, ай, нужер инсуда гурхӀулел ратанани, тӀад бугеб налъи бецӀе инсул, абун абулеб буго гьав васасда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Ай, тӀад бугеб налъиялъе гӀололъун чи чӀезавун вукӀун вуго, жив алжаналъуве виччаларого. Гьединго аварагас хӀадисалда абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеда лъалаха кӀудиял мунагьал, тӀахьазда рехсон руго кӀудиял мунагьал, кӀудиял мунагьаздаса хадуб бищун кӀудияб мунагь Аллагьасда аскӀоб, гьеб бугила тӀад налъигун чи хвей. ХӀадисалда Абу Муса АшгӀарияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إن أعظم الذنوب عند الله أن يلقاه بها عبد بعد الكبائر التي نهى عنها». Мунагьазул бищун кӀудиял мунагьал. Чияс дандчӀвай гьаби Аллагьасда кӀудиял мунагьаздаса хадуб, أن يموت رجل وعليه دين لا يدع له قضاء, чи хвей бугила, жинда тӀадги букӀаго налъи, гъоб налъи бецӀизе нахъе гӀарацги течӀого, яги налъи бецӀизе вихьизавурав чиги течӀого. Гьедин хвей бугила Аллагьасда аскӀоб кӀудиял мунагьаздаса хадуб бищун кӀудияб мунагь, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, нижеца гӀемер-гӀемер бицараб жо буго гьаб. Мисалалъе, жакъа къоялъ цо доб дин биччан хадусала, БукӀун батаниги, жакъа къоялъ уже гӀадамал ругьунлъун руго васият хъвазе. Васият хъвачӀого хвей чиясда уже бичӀчӀулеб буго, гьеб цо диналъулъ тухлъи бугев чияс гурого васияталъул кӀвар гьабичӀого толеб гьечӀо. КӀвар гьабулеб буго гӀемерисев чияс. Амма гьаб бакӀалда гӀадамал кантӀулареб жо буго дица гӀемер-гӀемер чагӀаздаги абураб, рокъо-рокъове ун чӀахӀиязда насихӀатги гьабураб. Нужеца васият хъвалеб мехалъ, васияталъулъ бихьизабе, жинда тӀад Аллагьасда аскӀоб гьадинабги-гьадинабги налъи буго. Дир мисалалъе, бецӀизе гьадинаб как буго, дир бецӀизе гьадинаб кӀал буго, дица пуланав чиясе кьезе батани гьадинаб кьезе налъи буго абун хъван те гъоб васияталда. Гьанже гъоб хъвай къаламалъ, цинги бецӀана гъоб какги Аллагьасда аскӀосеб налъи, бецӀана гъоб кӀалги, бецӀана гъоб гӀадамазул налъиги, бацӀцӀе гъоб васа хъвай гъоба бецӀанин абун яги гьечӀин абун. Гьагъаб жо буго жакъа кантӀуларев, гӀадамал кантӀуларев жо. Гурого нилъеца хал гьабе, васияталдаги хъвачӀо гъоб тӀад налъи букӀин. ЦохӀониги чиясда абизеги абичӀо, тохлъго хвана чи. Лъида лъалеб гъосул налъи бецӀизе? Хъван тараб жо, абун тараб жо бугонани, цинги гӀагарлъи гъосда гурхӀарал лъимал рукӀина, гъосда гурхӀарал гӀагарал рукӀина, гьудул-гьалмагълъи букӀина гъосда гурхӀарал, гъоз лъараб мехалъ, лъан хадусани гӀамал гьабизе бегьула гъоб налъи бецӀизе. Гьединлъидал цинги гьаб цӀакъ кӀвар цӀикӀкӀараб жо буго, васият гьабулеб мехалъ, жинда тӀад бугеб налъи кинаб батананиги, Аллагьасда аскӀосеб батананиги, цинги гӀадамазе кьезе кколеб батананиги, гьеб налъи бугин абун гъоба бихьизаби. Яги гъобго васият ккола бокьарав чиясда аби, рокъовеги лъадиялда абунаниги гъоб аби, гьебги васият ккола. Гурого, хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Нафсул муъмини мугӀаллакъатун бидайнигьи хӀатта юкъда гӀангьу». Муъминчиясул черх, ай гъосул рухӀха, муъминчиясул рухӀ жиб букӀуна жаниб тӀамараб, жиб букӀуна чӀезабунха, алжаналъуве лъугьинзе биччаларого, жинда тӀад бугеб налъи бецӀизегӀан, хӀатта юкъда гӀангьу, жинда тӀад бугеб налъи бецӀизегӀан, нахъа тарал гъол лъимал ратананиги, цин нахъа тарал ва чӀужу ятананиги, гӀагарлъи батаниги гъоз бецӀизегӀан, яги гъоб хӀадис цӀалеха, хӀатта якъдия гӀангьу, жинцаго бецӀизегӀан. Кин гъоб? Къиямасеб къоялъ хӀисабги гьабунха, цинги доб жиндир лъикӀабщинаб гӀамал дов налъуласе кьун, яги досе кьезе лъикӀаб гӀамал ратичӀони досул мунагь жинде тӀаде бачун. Гьагъадин бецӀизегӀан муъминчиясул черх, муъминчиясул рухӀ букӀунила чӀезабун, ай, жиндие ахираталда бугеб тӀадегӀанаб Аллагьасда аскӀоб даража-макъам, алжаналъул бакӀ, гъове виччаларо вукӀунила гъов чӀезавун, тӀад бугеб налъи бецӀизегӀан. Налъи, налъи чияс рес букӀун тун налъи гьабулеб батиларо чияс. Кин бугониги дуниялалъул рокъоб батӀи-батӀияб тӀаде бачӀараб ахӀвал-хӀалалъ, цин унти батананиги, тӀаде бачӀараб балагь-къварилъи батананиги, чанги-чанги нухалъ, кигӀан диналъул ургъел бугев, кигӀан налъи гьабизе ракӀалда букӀинчӀев чияги вачуна гъолъ налъи гьабизе. Гъоб налъи гьабизе нилъеца гъолъие тӀубанго нуцӀа къалеб гьечӀо, налъи гьабизе гьукъараб букӀин гуро гъолъул мужагӀал нилъеца бицунеб хабар. Налъи гьабулеб мехалъ чиясул ният-къасд букӀине ккола, аслияб жо гьеб буго. Жинца босана налъи, босизе ккана налъи, гъоб налъи бецӀизе гӀамал гьаби, бецӀизе ракӀалда букӀин. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ма мин муслимин ядану дайнан, ягӀламуллагьу аннагьу юриду адаагьу». Цониги бусурбанчи гьечӀила жинца налъи гьабурав. Аллагьасдаги лъалеб букӀуна, гъос гъоб налъи гьабураб мехалъ гъосда ракӀалда букӀин гъоб налъи бецӀизе. Гьанже абулеб буго аварагас: «Илла адагьу Аллагьу гӀангьу фиддунья вал ахирати». Гьагъаб налъи гъосдасан бецӀун гурого Аллагьас, дуниялалдаги доба ахираталдаги. Дуниялалда гъосие налъи бецӀизе кумек гьабунха Аллагьас. Нагагь гъаб налъи бецӀичӀого, гӀумру къокъаб букӀиналъ чи хвана налъиги бецӀичӀого, гьеб мехалъ ахираталда Аллагьас бецӀулеб гъосул налъи, ай дов налъулав Аллагьас рази гьавулила дова гьас налъи кьезе вукӀарав чи. Ил аслияб жо буго, налъи босулеб мехалъ, чиясул ният-къасд букӀине ккола бацӀцӀадаб. Чанги-чанги рукӀуна хӀалихьатал чагӀиха, аварагас абулебги буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ман ахаза амвалан наси юриду адаагьа, аддаллагьу гӀангьу». Щив чи вугонаниги жинца гӀадамазул боцӀи босарав налъукь, яги, мисалалъе, гъоркь лъалие босарав, яги, мисалалъе, хӀалтӀизеги гьабун, букӀунаха нахъе кьезе кколеб алат, гъодинаб букӀа. Кинса батаниги налъи жинца босарав, гӀадамазул боцӀи босарав, жиндидаги ракӀалда букӀун, жиндиеги бокьун букӀун гъоб нахъе кьезе, нахъе бецӀизе. Гьеб мехалъ, аддаллагьу гӀангьу, Аллагьас бецӀулила гъосул налъи, ай, дуниялалда гъосие налъи бецӀизе кумек гьабулила, цинги гъодинан цебехун бицухъе, бецӀичӀого хванани добаги гъосие кумек, досул налъи Аллагьас бецӀулила ахираталдаги. Гьанже хадуб абулеб буго аварагас: «Ва ман ахаза юриду итлафагьа, атлафагьуллагь». Щив чи вугонаниги жинца гъоб налъи гьабурав, налъи босарав, налъи, нилъеца абухъе, бехеги кьабизе, эхедаги кьабизе, кеп босизе дуниялалъул, асда ракӀалдаги гьечӀо гъоб налъи бецӀизе, асда ракӀалда буго жо гъоб налъиги жиндехъе щун гъов хвезабизе. Аварагас абулеб буго: «Атлафагьуллагь», Аллагьас гьев чиги хвезавила. Аллагьас гьесул боцӀиги хвезабила, Аллагьас гьесул гӀумруги хвезабила, баракатги бахъила. Цинги гьединал чагӀи хӀакъикъаталда гӀемер рукӀуна, гьадиналъ вацал, гьелъие цинги чанги-чанги мисал бачинзе бегьилаан, цӀарал абизе абулеб къагӀида нилъер диналъул гьечӀо, абизеги бегьуларо. Цинги диналъул вацасул къадру-къиматги цӀунизе ккола бусурбабазул, амма хӀакъикъаталда гӀемер-гӀемералъун ругел мисалал ругоха, гьеб налъи тӀад буссинабизе ракӀалдаги гьечӀого налъи босарав, гъосда ракӀалда букӀуна гъодалъун бечелъизе. Гъодалъун жиндир дуниял магӀишат цебетӀезе, амма Аллагьас тӀубан кодоса букӀарабги бахъун, гьел мисалал руго гьединал. Цинги гъодин налъиги босун гъоб налъи бецӀизе ракӀалда гьечӀев чи хӀакъикъаталда гъо чи кколев гьечӀищха цӀогьорги. ХӀадисалда аварагас гьедин абулебги буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ман аддана дайнан, ва гьува янви ан ла юаддиягьу иля сахӀибигьи, фагьува сарикъун». Щив чи вугониги жинца налъи гьабурав, гъосда ракӀалдаги буго, гъосул ниятги буго гъоб налъи гьабулеб мехалъ, гъоб налъи тӀадбуссинабичӀого тезе бетӀергьанасухъе, гьев чи вугин цӀогьор абулев аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. ХӀакъикъаталда гьев чи цӀогьор вуха. Нилъеца гьаниб налъилан абураб мехалъ, гъолъул нилъеца цебе тӀамулеб суратха, ракӀалде бачӀунеб сурат буго, нилъеца цо чиясухъе ана нилъ, досда гьарана жинди, цинги гьадин къваригӀел буго налъи кье абун, гьеб гуреги налъи батӀи-батӀияб букӀуна. Гьаб бакӀалда цо бицине бокьун буго гьаб нилъер заманалъул унтиха, чанги-чанги руго элъиеги мисалал. Гьединго мисалалъе гъоб налъи ккола, чияс чи ккуна хӀалтӀизе мухьдахъ. Бокьарав устар рукӀуна бокьараб ишалъул, ва устар ккуна, ва устарасе цинги хӀалтӀизеги гьабуна, хӀалтӀиги тӀубана мухь кьунгутӀи. Нужеда ракӀалда батани, диналъул вацал, чанги-чанги цинги къватӀиб ахӀиги бахъараб букӀана, чанги-чанги мисал, гъол нилъехъе къватӀисан рачӀарал дол цинги вьетнамцал ратананиги, цоги-цогидал щал ратананиги, чанги букӀана къватӀиб ахӀигицин бахъараб. Имамзабазухъегицин дол бусурбаби гурел чагӀи обращаться гьарурал рукӀана случаял, хӀалтӀизеги рачун, хӀалтӀизеги тӀамун, хӀалтӀиги рагӀалде бахъана, тӀубана налъи кьечӀеб. БатӀалъи гьечӀо гъо чи бусурбанав вукӀа, цинги гъо чи капурав вукӀа, нилъер диналъул гурев цоги чи вукӀа, батӀалъи гьечӀо гъолъул. Гьав чияс гъо чи ккана налъулавлъун. Гъо чи ккана аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дагӀбадулавлъун. Аварагас гьедин абулеб буго хӀадисалда: «Саласатун ана хасмугьум явмал къиямати». Лъабгояв вугила къиямасеб къоялъ дун вукӀине вугила дагӀбадулав чиясул, абулеб буго аварагас. Гьелдасан талихӀ къару щибха букӀунев чиясе, авараг данде дагӀбадулев. Гьедин лъабгоязул цояв рехсолев вуго аварагас: «Ражулун истаъжара ажиран», гьев чи вугила цояв жинца мухьдахъ хӀалтӀизе чиги ккурав, цинги гъо хӀалтӀун вахъараб мехалъ, хӀалтӀи рагӀалде щвараб мехалъ гъосул мухьги кьечӀеб гъосухъе. ХӀадис бицараб буго Бухарияс. Ил аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «АгӀтӀул ажира ажрагьу къабла ан яжиффа гӀаракъугьу». Нужеца мухьдахъ хӀалтӀизе ккурав хӀалтӀухъанасе мухь кье, гъосул гъоб хӀалтӀун черхалда бараб гӀетӀ бакъвалелде. Ай, гьедигӀанги хехго гъосухъе тӀадбуссинабе, гъосул кье гъосухъе мухьилан абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги цоги букӀунеб жоха, чанги-чанги чи рукӀуна. Цинги чанги-чанги диналъул вацалги дандчӀвана гъоб налъи цо гӀиси-бикъинаб жо, гьаб жоги цинги налъилан абизе ккараб жойищила гьаб абун ракӀалде ккарал чагӀи рукӀуна. ХӀакъикъаталда, диналъул вацал, нилъеда лъаларо инсан. Цо-цо рукӀуна диналъул вацал, цинги унго-унгоял диналъул вацалха, гьеб кьенуги кьечӀонаниги, гьеб эсие хӀалал бугин абулел. Цинги цо-цо рукӀуна хӀакъикъаталда гӀиси-бикъин жоялъулги бицунел. Гьанже гъодинал чи ккананиха дуца гъосухъа бокьараб жо босараб, бокьани гӀарац букӀа, бокьани налъукьа, бокьараб жо босараб гъодинав кканани, гъутӀасаги лъугьичӀонани гъо жо чиясе талихӀ къин буго, жиндагоги лъачӀого. Гьелъие цо мисаллъун бачизе бегьула, Бухарияс бицараб хӀадисалда бачӀун буго, аварагасул вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Каркаратилан абулев цо хъулухъчи, гъосул лагъ вукӀана гъосул, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Цо къоялъ хванила гъов. Хваран абун аварагасда бицараб мехалъ, аварагас абулеб буго, цинтӀаго ракӀалда гьечӀого, «Гьува финнари», гьев жужахӀалъ вукӀине вугила абун. АскӀорги асхӀабзабаз гӀажаиблъи гьабуна. Гьанже гъоз гъол анила, «Фазагьабу янзуруна илайгьи», анила гъол балагьизе, щай аварагас, щиб сабабалъе гӀоло гъодин абураб, гьев чи жужахӀалъ вукӀине вугин абун. Гъодин балагьизе араб мехалъ, «Фаважаду гӀабаатан», гъозда батанила, гъов лагъас жинца доба гъазаваталда, давла бикьулаха доба щвараб давла, гьадаб бикьиялда гъолъе ккечӀого хиянатги гьабун добасан бикъун букӀараб, ай добаса босун букӀараб, тӀаде ретӀулеб гӀаба, плащ гӀадаб жо бугоха, гъоб батанила гъос босун добасан. Гьагъаб жоялъе гӀоло аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьев чи жужахӀалъ вукӀине вугила абун гӀазаб кьолев. Гьединго цогиги буго хӀадисалда бачӀун, гьабги буго хӀадис Бухарияс, Муслимица бицараб. Абу Гьурайрат асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, ниж аварагун цадахъ къватӀир рахана Хайбаралъул гъазаваталде. «ФафатахӀа Аллагьу гӀалайна», цинги Аллагьас нижее кверги бакъун, Аллагьас нижее Хайбарги рагьана, ай нижеца Хайбарги бахъана дов жугьутӀазул хъалаха. Хадур ниж тӀадруссунелъул рещтӀана пуланаб кӀкӀалахъ. Нижгун цадахъ вукӀана аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас вихьизавурав пуланав лагъги. ЦинтӀаго дол ягьудазул цояс, жугьутӀазул цояс речӀчӀун бачӀараб чӀорги щун гъов лагъ хвана, абулеб буго Абу Гьурайрат асхӀабас. Гьанже гьаб бугелъулха гъазаваталъул заман, Хайбаралдеги ун, Хайбарги бахъун тӀадруссун рачӀунеб заман букӀана гьаб, цинги доб речӀчӀараб чӀорги букӀана жугьутӀас речӀчӀараб. Эмахалъ нижеца абунила, «Гьаниан лагьу», нижеца асда баркулеб бугин гьав лагъасда алжанила абунила нижеца. Имал аварагас абулеб: «Калла, кисайила, гьечӀила гьесие алжан», абулеб аварагас. «Валлази нафсу МухӀаммадин биядигьи», МухӀаммадил нафс кодобе буго Аллагьас гӀаги гьедулев вуго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, «Инна шамлата латалтагьибу гӀалайгьи нара», хӀакълъунго, шамлат абуха, гъодинабго плащ гӀадаб жо, тӀад ретӀунеб жо, гьагъадаб плащ бугила жиб жужахӀалъул цӀалъунги сверун, парпадилеб бугила гъосие гӀазабалъе. Кинаб плащ букӀараб гьанже гъоб? «Ахазагьа минал гъанаими лам тусибгьал макъасиму». Гъов лагъас гъоб босун букӀараб доба давлаялдасан, гъазаваталъул давлаялдасан, амма гъоб давла букӀинчӀо бикьулеб мехалъ асе ккараб давла букӀинчӀо гъос босараб гъоб. Гъодин абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьев чи алжаналъ вукӀинзе гьечӀилан абун. Гьанже гъодин абураб мехалъ, цоги-цоги гъол цадахъ рукӀараб гьалмагълъиха, цоги-цоги гъазаваталда гӀахьаллъарал чагӀи рукӀинарищха чанги иман загӀипалги, гъазаваталъ къватӀире цинги жидего бокьичӀого рахизе ккаралги, чанги-чанги рукӀунелъулха рукӀаралха гъура, гъодин аварагас абураб мехалъ, аварагас вачӀана цояв хьиталъул цо чӀоло босун, цояв хьиталъул кӀиго чӀоло босун, я Бичасул тӀаса лъугьа, нижецаги цинги доб бикьилалдего добасан босун букӀараб бугин гьабун тӀадбуссинабизе рачӀараб бугин абун. Гъодин рачӀараб мехалъ цо чӀоло босун хьиталъул, кӀиго чӀоло босун хьиталъул аварагас абулеб букӀанила: «Ширакун мин нар», гьаб бугин цо жужахӀалъул чӀоло. «Ширакани минан нар», мин нар, гьаб бугин кӀиго жужахӀалъул чӀолойила абун абулеб букӀана аварагас, ай, бикьизегӀан течӀого хадубасан босараб. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, гьаб налъи цӀакъ цинги хӀинкъизе ккараб жо буго. Налъигун цинги хвеларо абураб жо. Нилъеца гьаниб, жакъад налъилан бицунеб мехалъ, цогиги рехсей гьабизе бокьараб жо буго, нилъер заманалъул унтараб суал, хӀакъикъаталда, нилъер заманалъул налъи гьабулеб къагӀидагиха, цинги нилъеца налъилан абураб мехалъ гъоб, нилъеда цебе бачӀунаха сурат, до пуланав чиясухъеги ун, досдаги гьарун, цинги жиндир къваригӀел буго, жиндир хӀажатги буго, жиндир налъи кьела абун, гьеб буго нилъеда цебе бачӀунеб сурат. Жакъа буго цоги къагӀида, нилъ аскӀорего инчӀого, гьелъул гӀаксалда жакъа нилъее буго предлагать гьабулел услугаби, мисалалъе, банкалъ кредит. Жо дуца кьела нужее налъила абун. Гьанже гьаб кредиталъул хӀукму щиб букӀунилан абунани, гьеб гьанжелъизегӀанги гӀемер гӀалимзабаз бицарабги буго. Нилъер улкаялда, нилъер ракьалда, дида лъаларо, батизе рес буго шаргӀалда рекъон гьеб кредит кьолеб банкалги, амма къанагӀатаб жо бугеб, гӀемерисеб мехалъ банкалъул кьолеб къагӀида буго, гъодасан определённый хасаб къадар процент цинги тӀаде цӀикӀкӀинги кьун, тӀаде надбавкаги кьунха, гъодин гурони банкалъ кьоларо гъоб налъи. Нилъехъа кредит. Гьанже гъоб жо буго хӀакъикъаталда тӀаде налъи. ХӀадисалда аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинабгӀаги налъи жинца тӀаде мунфагӀат цӀараб, гьеб жо бугила риба абулеб буго хӀадисалда. Гьеб кколаха риба. Гьелда аскӀоб цӀодорго чӀа, диналъул вацал. ЦӀодорго чӀа гьеб жо, цинги чанги анцӀ-анцӀ мисалал руго, гӀагаралги, божаралги, гьудул-гьалмагълъи, диналъул вацалги. Цинги жодоца гьаб налъиги гьабун кредит босарал, гъоб бецӀизе кӀоларуго, гъолъ цинги жодода къиямасеб къо чӀезабун. Гьелда аскӀоб цӀодорго рукӀа. Гьелда тӀадеги гъоба бугоха риба. Рибаялъ баракат чукӀула, баракат лъоларин абулеб буго хӀадисалда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, рибаялъ баракат чукӀула асайла абун. Цогиги цинги гьеб кредиталда хурхун, цоги къагӀида буго гъолъул. Мисаллъи, жакъа батӀи-батӀиял цинги тукабазда гӀебеде, шагьаралда гӀебеде хасго, гьединго цинги реклама руго кьабун цӀун, товар в кредитилан абун. Ва кинаб къагӀида букӀун гӀемерисеб мехалъ? Бичулелги рукӀуна тукадул хазаин цо, босулеги вукӀуна, лъабабилеги букӀуна жеги гъоб дуца босараб товаралъухъ мухь кьолев чи. ГӀемерисеб мехалъ нилъер бакӀалда жакъа къоялъ хӀалтӀулеб къагӀида, гӀемерисеб мехалъ банк букӀуна. Дуца босараб товаралъухъ мухь кьола банкалъ. Амма дуца гъосе кьезе ккола пуланаб заманалдасан тӀаде гӀарац. Гьебги нахъоги гъобго жо риба ккола, диналъул вацал. Гьебги риба ккола. Гьединлъидал цинги гьеб кредит босиялда аскӀоб цӀодорго рукӀа. Нилъеца тӀубанго гьеб бакӀалдаги рагьав гуро къалеб бугеб. Мисалалъе, шаригӀаталъул яги усулалъул букӀуна къагӀида: «Ад-дарурату тубихӀул махӀзурат» ила абун. Рес къотӀиялъ, цин кигӀанги гьукъараб, кигӀанги цинги хӀарамаб жоги хӀалаллъун гьабула рес къотӀиялъ. Рес къотӀиялде ккарав чи вугонани, цинги гьесие кредиталъул рахъалъ шаригӀаталъ нухал къаларо. Ну, гӀемерисеб мехалъ нилъеда бихьулеб сурат буго, кредит босулев чи рукӀуна ресалда ругел гӀадамал. Жидерго магӀишат гьабги цинги пунцӀизабизе, дагьабги магӀишат кӀодо гьабизила абун, гьагъаб жо буго шаригӀалда кӀудияб мунагьасан кколеб рибаялъул цояб. Кинабго налъиялда хурханщинаб жо гьаниб бицун нилъер бахъунаро, рагӀадеги щоларо. Цогиги цо кантӀизе бокьараб жо буго, диналъул вацал, налъи нилъеда Къуръаналъ абулеб буго, налъи босулесги, налъи кьолесги гьеб налъи хъвайила абун. Щайгурого, нилъ нугӀза руго. Чанги-чанги чи налъи кьун букӀана абун чӀарав, кьечӀин абун ав чӀарав, гьелдасан дагӀба-рагӀи ккун чи чӀваялдеги ккцин ккараб чанги мисалал руго. Нилъеда Къуръаналъ гӀадайса жо абуларо, нилъеда абулеб Къуръаналъ нужеца налъи босараб налъи хъвайила абун. Ва ахир гьабун, гьаризеги бокьун буго, аварагасги гьарулеб букӀараб жо буго, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьас нилъее цинги ризкъи хӀалалаб кьеги, ризкъи цӀикӀкӀун кьеги, нилъ налъукье кколареб хӀалалъ. Амин, я Мужиб. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.